Si tu lavadora LG no tiene la fuerza suficiente para lavar o empieza a emitir ruidos extraños, el problema puede deberse al desgaste del acople de la paleta o, en el peor escenario, a la caja de transmisión. En este caso se observa que el acople de la paleta ya no conserva dientes. Para retirarlo, basta con golpear suavemente utilizando un destornillador plano hasta que salga. Aquí se puede apreciar cómo deben verse los dientes en un acople en buen estado. Este desgaste suele producirse por lavar con exceso de peso en las prendas. Recuerden siempre que el nivel del agua debe superar la carga de ropa. Si te gustó el contenido, no olvides comentar y compartir. Y seguirnos.